Central MCSU torobottun arkani gocche educational awareness tour-or ecche pottom Ajasora meeting-or chairman, amar Probin Babu, Planning and Development Officer, Education Department-ottun Milon Babu, Assistant Education Officer, Central MCSU-r President, bek kormigun, Ajasora adamor VCP, ta somajje, ei adamor sroddheyo teachers, hojpeye satro satri, aro bab-bei ma-bon lok. Educational awareness program. Sikkagan hiyenne guruttopurno, dorkari, se sombondore bekkunore sojak gorana. Ikkunu jugot sikkar mullogan, dorkaran no bujje para do je hono jon nei. 20-25 bojor age ole malen sokkene no buji elak. Te amo hobar bisoy olode ai semba program gurinei, nije MLA boyo thenei awareness program gora porer. Hoito balok jono monot proshno age, "Ai, iyen hi program ho? Sikkar guruttogan no buje para honna agede?" Hoyo paron. Hintu ama concept-an ekkena judo. Sikkar importance-an Changmagune ami jothesto buji, sen ami hobor pei. Gome gurinei hobor puloi diye, Delhi, Bombay, Kolkata, metropolitan city-t ikkoyo ekkano ni Changma satro noi je para. Gor goribot poran song gurinei bap magune lega sigen. Ta awareness age nei do sigen de o. Hintu ama concept-an olode ekkena judo, dharonagan nai. Lega do sigir, ama hoda olode ikkunu ekkena differently side guribatte somoy ecche nahi. Not in a conventional way. Riti riwaj agattun dhuri jendokke guri side guri ejir. Sikke no bepare. Hintu guri conventional way side no gurinei, ekkena different way side guribongi nahi. Senor proyojon oye mone guri di ami. Senotte ei program-an adot loi. MCSU torobottun, tara no body bo form oye dhurinei onek somoy tara moidu beran, indi undi beran, tara bole ja paren program gotton. Te idea exchange oi. Bap-bap-pani hone hi dege, somajjo bepare, sikke bepare, seni hoi hi guri. Te amare ami hoda hoi hi gotte gotte ekkan Disconnected. Iye lungeyoi. Na. Ekkena judo dhoronor gurinei side goranagan okto ecche. Te senottei tara torobottun, honottei arambo gocchon bile career guidance obo pare, counseling gurinei, emonki coaching center-o mot hulinei, hengeri ama pogunore employment, saguri lonagan hengeri arekkena ojar guribong. Bana edu sidu no gurinei state levelot, national levelot, endok guri ei prochestagan, ei chestagan judi gorile, lare lare guri judi success oide oi, aste gurinei international levelot, foreign-ot do ami hengeri catch guribong, dori lobong se sujokkani. Tara already arombo gocchon. MCSU office-ot sini ekko room banadon, guidance dibatte, coaching guribatte, including career counseling-o dokke obo. Tobe ei program-anot main iyet jebar agedi ei program-an gurinei, guribette jade ami bekkune hoi gocche. Ami hobor pei diye, iyenot nana munir nana mot obo. Hintu sahoj gurinei je jendok guri lodo sat jinissen, endokke dhoronor sojagonagan, it is need of the hour onei oye gurinei ami mone guri, somoyor proyojon oye ama jattotte, haje guri. Ta iyot ami hubottun inspiration loyei, ektal success obonge ami aja sittoman nei amar. Hintu soyong Buddho jokkene gyan lab gocche, dukko mukto oye te, gyan lab gurinei ani. Te ami dor pei. Emba ekkan gyan lab gurilung mui. Hintu pittimir maneyunotte hi hamot lagibo? Te saide tar gyanan etto gobir, hoibe manje dhori loi paribe, se podedi adi paribe. Almost decision loye jam. Mane negative gurinei ecche ta monanot. Hintu jehetu te compassionate, korunamoy, pittimir manuchunor dukko an iye guri dibatte uddeccho, aro gome guri contemplate honde aide, sen Ingrejidi hi hobe, iye, Chakma hodadi bhabona gurinei, tara tattun do riddhi shokti somponno, ta pittimir je hono honat concentrate golle seni hobor paiba, se shokti gun. Golpot do honde Burma, Brahma ene hoyegi. Ta mui sen je bicchon jang. Modoga mui bicchon jange. Brahma ene bile prarthona gocche Buddhore, jogotor pranigunor kolyanotte to dhormoan tui prochar gor. Jokkene te almost prochar no gurim, no bujibek gurinei iye gocche, thik sei muhurtot Brahma ene prarthona gocche gidiye, jogotor kolyanotte tui prochar gor. Sen olode legiye gune lekkon hottoman sotto, mui bichchej goronge, Buddho jehetu sommok sombuddho, judo gurine Brahma ene bujo no gore tare. Ha? Hintu tar ui shoktigan de contemplate gocche de te. Hottoman hi effective obo na no obo, hamot lagibo na no lagibo. Te saide hiju hiju je manuj agon, bekkun bile Orgon dige bekkun ogyan do noi agon. Bile mo dhormogan case guri paron para geni je hoyekko agon. Te siyot te decide gocche de, na, mui for the benefit of bohujono sukayo, bohujono settotte prochar gorim bi. Ta nije Buddho jot hi na hoi, hi hom, sahojon na hulok na hulok oye, ta dhormogan prochar guribatte. Ami je sisu, je samajik obosthat ikkunu ami agi, amar je mindset kani loi agi, amiyo dole hobor pei. Ei idea gani haram no hebakke se. Tobu sahaj gurinei hotte, mane Buddhor se iyeganottun inspiration loye di ai. Bile je hoito bujiye pebak. Tobe ta dokke do hono amar riddhi gyan nei. Hudukko agon no agon amar mabibar se sokti gyan nei. Aro ekkan pittimit je hono ekkan change ande, mui ekkan guri udahoron dong. Mattorune do sar dagi do bekkune hobor pebak. Satidaha protha gurinei ekko elo, Hindu somajot. Nekko mole ta mukkoi tare daha goronde, puri pelande sot, puri jaide, puri pelande. Mone no holeyo somajo manuchchune bole donne ole tuli donde. Sangadik cruel niyom. Sende dokke bojong niyom oi no pare de, ekko manuj jolojjonto ta mokko sidebot puri pelande, o. Sen jokkone Raja Ram Mohan dagi, Raja Ram Mohan Roy dagi hi nang hoi abolish guribatte. Iyen bile somajor bojong protha. Iyen do no obo. Bishes guri Raja Ram Mohan Roy-e, te ekko ba sat atto gan basa pare de, sokkene amolot. Lega sigi sagai goda Hindu sastro sikke de. Tara ta prepare gocche de ai, seno biruddhe movement salibatte. Ta Hindu sastro iyegun boi boi iye hono hettet nei. Karon ondho bichchas ekkan hara no jai. Siyot ekko public opinion tara vote-o dokke gocchon de sokkene. 900 vote pocchon, 900-ottun abolish gorana indi vote don de 128 jone bana. Bagigun abolish no gorana. Bagi vote-tun. Haje sottun bujo jai de, besirbhag manje gom pande sen honodin gom no oi onek somoy. Bekkani hono gom no oi. Majority manje gom pande sen somajotte je bekkani hono gom no oi. 900 vote-ottun 128 vote. Baigun satidaha protha salu thok guri sande ai. To tara senyorinei no manileyo, sokkene Lord Bentinck parapang elode, iye, British Governor General. Sang, sang, sang. 1829, if I am not mistaken. Sokkene, iye, abolition of satidaha gurinei ekko ain pass gocchon. Tai ikkunu do sen udi jeyegoi. Thik sen dokke gurinei amar somajot do hudukkani idea age. Ini bojong hole malen, thatta gora hebong. biruddhe gora hebong. Sere ere hone hi remarks guribek, sen hono thik nei. Hintu tai bole hi hono jone no guribo? Jen somajjot bojong or, sener biruddhe hi movement no salebo? Salai poribo. E siyani sinte dharattun ei program-an gora oye. Te se concept-ani hi, bhul concept-ani hi, senit jangor mui ikkunu. Bhul concept-ani olode ami bekkune mone guri di lega sigena bile sugot poribatte, sagori pebatte, ekdom bhul dharona sen. Ama bap magune lega sigende, o sitti lega sikke ye. Sagori gurinei tagol no docche bade hede male. Nije babayo se nukkuri more hodo. Amare hodo. Ama mui sigon lokke mama bojji. Ekka ekko gorot gorugun toga hoi. Gori judi hakka dagi baji don de. O, mui mamor ase do. Tar ekdom alada feeling oi jeyegoi. Tarare ham bajei dibo de. Hoidi. Mui tarare thagal no docche bade habem. Tai iyen tai gocche. Mane babar proti mor jothesto sroddha age sokkene. Ta bujede lega janibek, egune sagori goribek, thagal docche, no docche bade hebak. Ta je tara hi thagal dora porotte sigonottun duri. Hintu se concept-an je bhul. Manje lega sigonde geni obatte. Bhat hebatte noi, hengeri bhat hebak senotte noi. Lega gane bile amare bhat habebo, senotte noi. Manje lega sigonde nyai onyai bujibatte. Hubon nyai, hon haman nyai, hubon onyai. Sen bujjek. Duniya songsare hobor pedak. Te gom bojongani baji tuli jandak. Senotte lega ekkunottun guri ami hotte bana mile jinghani angeri thorebong, senotte no sigen ar. Sagori guri hebong, senotte no sigena. Geni obatte sigena. Se profession-an maj bagene tenga hamana, poribar palanagan, se nana nana iye guri no pare. Hintu je ham gotte sat tui judi sikkito oi, nyai onyayan bujibi, e senotte hamot lagana. Ikkunu bana council-o hoda hole malen. Sen dokke guri ami lega jehetu sikke, se idea-gan doi. Sikke do sikke, emon sikke, jothesto sikkito oye. Adame adame gore gore BA pass. Te bekkunor mone hotte sagori guri hedong. District Council-o do emon bhabe pressure, ha, sagori bepare. Sittun para no thai. Aro bekkune thebar sei diye idu. Sagoriyo bana council-o huli gom bande. State-ot etto sagori huliye, hub hoise, hono jone jeye nei. Central-ot huluk jeyede. Hittey? Emon bhabe ama monani durbol oye, sere ere de honde state-ot dile goi no pai. Sen birat dor gore para jinis. Ekbar se ikko, iye, gelle damot Manu na, Advocate Manu na, Forest Minister elode. Edu ecche, hoda toda sagori hoda utte. Te hoi ekjone MDC hoyon, Mizogune amare hingse goron. Sagori no don. Te amo goi. Te hoide Purosik, tomar moddhe se monobhabban ejonagan very dangerous tomar jattotte. Seno dokke dor gore bajilinne. Haron sene tomare morally down goribo. Tomar uguredi sagori pebar se iye spirit-ten homei dibo. Sendokkuri no bappo. Gecche guri janile Mizoram government-e je hingse no gore. Ta hoda moto ai. Tumi hoyto jano, hoi paro, hintu se level-an hoyto tumi mone goro de ai. Poitte banda sigun heddo ai na hoi. Judo dhoronor oi pare do. Hoyto chesta gorana gom bebana. Hintu se hodagan judi, se idea-gan judi spread idea oi, toma posabagune sahos sano homi jebogoi. Tara chesta guribar ekkan je na hoi monobol thai, sen no thebo, toma jattore ektal guri khoti guribo. Haje ikkunu amattun lega pora sikkei sagori district council-ot ono hulebar nei ar. NCLC gunore habileyo no hulebo, MDC gunore hinang phaji dileyo no hulebo. Jidukkunor sagori da pai. Mane pit lamba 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 wall-ot pitten bacche goi o. Sittun para tole lamibar nei. Sale, what is the way out? Onno hi pot thei pare sale? Amar sigon guri soba icche na noi, hi bujo? Lega sigir, lega sigana anda bad di no pari. Te iye janile do na hoi, hissu ekkan do gurinei ha poribo. Te ami bana sokko di agede council-o bidire. Hintu sot do nei. Pillam, iye mane onno pot nei ar. Ta sotte jugo guri thana. Senotte geni gune babonde, ai, iyen do hono upai nei. Iyeno bara what hi way out age. Onno pot hi age. Thogei sei na. Ta se thogei sanaganot olode ecche MCSU gune hinang Parvesh babu dagi thogele no obo, iyot ecche thogele, thogele no obo. He, tomare loi thoga puribo. Esenotte se thoganaganot tomare somar peini hono ujule ecchedi. MCSU torobottun je program ani lodon, sot manosik bhabe, mentally judi at least hiju amar lega pacche, aro guardian-une, jonosadharone prostut no onde oi, mindset-tan judi no bodolonde oi, je fail obo. Jemon ille bana apatoto sagori point-o bej hongotte aide, aro onyo sagor point agon. Ille Central Force-ot interview oye. MCSU torobottun manuchunore utsaho gocchon. Hi bana bana boi thebong, bana council-ore sei dinei bon dinei. Noi do. Amar livelihood lager, poribar palibatte hi lager, ekkan upai lager. Ta hitte no jadong ami? Honei? Balukko hi ucchoni utti o balukkunottun. Nole se age hi nang hoi, BSF-ot saguri hulle hole muon pherek guri udon. He? Mane ekdom jogonno hoda to hoda, anjen dokke ai. Ta tara iye gurinei, hoijon peyon de? He? 20 jono ugure. Saguri. Senotte ami, what is the way out? Onyo upai hi age? Sen amattun accept gora poribo de. Jen hard reality. Gecche guri jinissan oi. Sen accept no golle, goji no lole, amonor gunar poribo de. Monani senotte bodole dong. Ekkan scope, judo scope hulo poribo de. Ek olode sar dagi, guardian une lega sigebade lokke. Gyan pebatte sigeyo. Not the only means of earning livelihood. Mile lega sigotte just for earning livelihood hole malen somajjot orajokota dega dibo de jeredi. Amar posabagune gyan padok, aro gom manuj odok. Life-ot, profession-ot, poribar salebatte hone hi hobo, sen hiju bhaggo age na nei, se sobdobo hobor no pang, nijor ability ugure, somortho ugure yo nirbhor gore. Hone hi oi pare, doctor, engineer, saguri bola, je odak sar, hintu judi sigun good human being no on, mui religious odok no hongor si, dhormitto odok no hongor. Just good human being. Gom munuchor odak. Te gom munuchor ole hi on? Gom munuchor ole iye hi? Ama monani negativity gani, bojong monani no edo. Manuj no togedon. Just na hoi, simply na hoi, iye, Panchashil loi dokke life pale palle sibe good human being. Simply. At least na hoi, panati patabo bad di, sibe bad dile pare. He? Bagi serbo agon de sigun judi pale, te good human being oi pare. Sen dokke obatte chesta guri. Ar Panchashil beda bekkune hobor di nani, explain gora no poribo. Se sikkegan ole di patta. Puran ole 7 pelok, puran ole 5 pelok. Je onek hamot lagibo somajotte taratteo. Haron Buddho sikkan sagor manjor Tripitok boi boi ektal do. Moi jebe bana u sikkegan lole oi amar. Emon ekkan ham no gottung, emon ekkan side no gottung, jendoi moro khoti obo, onyo jonoro khoti obo. Emon ekkan ham gottung, moro lab obo, onyo jonoro lab obo. Huddur bujo buji or na hobare. Iye do buji, iye do parapang. Pagara golle onyo jonor khoti or do, nijo monano kolusito or, defile or do. Te nijo mono do hosto, manje hosto padon. Sur golle, thogele, mot khele nijor khoti or, manjore khoti gori. Senor immediate effect ekkan or, somajjo hajor or. Emon ekkan ham no gotto, jenotte nijoro khoti or, manjoro khoti or. Buddho upodessanit honodin bej gurinei noi je bana manje bale dotte gor, se no gor noi. Ha? Moi je baje gom noi sen. Nijoro lab odo, hintu bana nijo labban sene manjor khoti ole mane sen no gora nai. Oi do, iskulo hinang building-or sanction ecche, na tulle mane, oto tulle milinei helung, nijor do gomor gecche guri tenga sigun. Oh, lab do. Hintu onyo gunor khoti otte. Sen dokke no gora na. Te aro bana bile manjor babo mor khoti puro bole mane do sibe muribo do. Oh, batte no bebo. Sino no gora na. Haje esen dokke gurinei sikker iyegan bana idurok, good human being, gom munuchor. Gom munuchor ole mane puran ole religious no okte. Ek hoda din bane mondirot jana, bon gorana, sen golle goro, hono osubida nei. Hintu din bane mondirot jabo, somajor khoti goribo. Oh, hudu lab olo? Gom munuchor ole nijor lab, manjoro lab, sen dokke ham golle mondirot no geleyo se somajcho je aram pebo. Oh. Se mui bile mondirot jana proyojon nei hongotte sen noi. First priority gan olode, we have to be good human being. Mor nijoro khoti no odo, pororeyo khoti no gottung, sen dokke guri life-an hade paile gom de. Se hoda hongotte. Beyond that, dan gorana, iye gorana, borei ele tui gor. Dan o guribe, indi somajot o adong guribe, lab noi, sokkene mui lab no degong. Te sere ere honde, morile bile se pholan pai oi. Are bhai, mujungot agede se pholan age loi na. He? Hon mori marai hon na. Pebogoi na pebogoi hon manje hodon de sendoi. He? Se sorgo, norok. Honna dekke de? Ikko manuj degei je hinang mori marai norogot porinei hoye gide se. Ei bile dokke gurinei tela horeye pelei don. Na idugo no moronde manuchchune nekkun de andaj gurinei. He? Hintu iyen do ami nije soge degir o. Ei pittimit baji thakke degir do, bojong ham golle dukke. Asole na eri olo do. Ontoto target-tan e baji agede se bidire guri. Se oboladi iyen kormo phole gai gai dibo se. De, bej durot guri side guri di. Othoso mujungot agede sen side no guri. Te sermon olode sar dagi. Hoippeye satro satri gune lega sigibede geni obatte. Te good human being obatte, gom manuj, choritroban manuj obatte. Songsarot bor bor degree holder, bor bor hinang hoi ain janiye, hintu good human being non hinei duniyar problem ani sigune create goronde. Songsaran jaguluk oide sigunotte. Ektal brilliant, duniyar hoborani janon, hintu gom munichor noi. Knowledge age, gyan nei sigunottun. Not good human being. Lega janile bile sibe gom manuj obode sen noi de. Choritroban bojong ole sigun bek dorkar oi para. Bojongani janon de no, tara brain agede. Ikko bhulo tara no, settun bek janon tara. Na je good human being ona. Te aro ekkan olode ami Changmar moddhe dega jai de bej gurinei. Sini ami lega sikke diye dignity of labor. Sigon ham, dangor ham, sani. Sere somajot dega jai de, sul habi dile bile sigon ham hom de, oi sen de. Sul habile tenga hamile. Songsarot sen dokke hissu sigon ham nei. Sigon ham agede sur golle, daget golle, manjore pagara golle, luchchomi golle, seni olode sigon ham. Bagi hamani bui guri heleyo sigon ham noi. Dogan dinei heleyo sigon ham noi. Manjor habor subor doi dinei ham golle sigon ham noi. Honestly te hamatte sen, porishrom gurinei hamatte. Sen dokke mindset banei no do, bap magune aro mattorune. Je hono ham gorok, sen sigon noi de. Livelihood hijebe je jen jane, jar jen skill age. Skill an Changma hodadi hi obode? Habil. Je hono ekkan jinijot habil. Jemon ikko bile hi nang hoi sul habi di jane. Tar skill-an hi? Tar hundi habil, sul habi jane de te. Ikko bile mistri jane, furniture banei jane. Tar skill-an hi? Tar habilan hi? Te furniture banei jane de mistri. Ikko ghor tuli jane. Te sini porishrom gurinei hamanagan sini begottun bej uttom be. Bebsa guri jane, bebsar nalun suk pai, sen tar skill. Senotte ami mone guri de saguri gorer sibe dangor. Hono hittedi dangor noi. Te ya hi nang hoi poribar palebatte hi nang hoi gorette ayo. Te hi nang hoi mistri gorette ibe o poribar palebatte. Te income onek somoy dega jai de sigune bej dole han. Se bor bor officer dei dei se ami ek hoda ojol guri dei di. Dogon ole bojong munichore goron de se hamani goron. Development-o tenga hidon doi. Ha? Leader uno bor bor do, ek pode sar sar hon, bhat kada hon. Ar judi development-o tenga hidon doi, hudu bor manuj olak. Na gingore baba manuj olakke. He? Toma adamot bile ekkan iye na hoi girls toilet ecche. MDC sabe hei dilo goi se tengagun. Hudu great man olode. Eh? Hono ekkan podobi loi great no oi do. I don't think. Haman de great oi de. Tor monobhabban doi. Haje se jinissani, gom ham golle sigunore judi somajot judi ami sonman guri di oi, bojong ham goronde sigunore hissu no golleyo, bile mare fele do, mare do fele na noi. Hintu sigunore judi aro agajot tuli aro guribe do. Oh. Guribe kene? Ai bulun do ikkena hadi jang hobak. Hono no bujon no men. Haje? Sini gomani, mui bile hingse monobhab anon hongotte sen noi. Just tara utsaho pan para guri no thele otte. Se jinissani ama somajo bidire ana poribo de. Nola bore na ebong goi di. Esen dokke monobhab, sigunore jara sot, hammu, sot upaye hina hoye goron, sigunore judi ami dan di di oi, sokkene ama moddhe geni guni sot manuj bej baribe. Ar judi pagara luccho manje thogan de sigunore judi ami dan di di oi, senne bej obak do, sendi bej attracted obak. Kaje ama mindset tan sendi o bodola poribo. Ek olode hono ham sigon noi. Poribar palebatte sigon, sigon hini holung, sur gorile hina hoi poribar palena. Se suro moddhe uniyo age, corruption aniyo age de. Seniyo sur do, seni do bej bor bor sur. Te lucchomi no gorana, manjore no thogana, mod bang hene somajot hajor no gorana, sini olode sigon hambe, bagigani noi. Se monobhabani amattun ana poribo. Te ikkunu sini ande. Jen practical, jeni holung se gunoni do guardian-une, mastor-une, ama satrogunore, ama posabagunore se gom gunoni instill gorana. Bori dena. Senne soritro loi gori utte. Ama somajot o ami practice gottong, adamo bidire, jiddur pare. Somoy lagibo, hintu amar side goribar dhoronan jodi ami ekka ekka bodolei di oi, ecche iyot hi nang hoi, hoito 100 jon agon, 100 jonor moddhe ekjone jodi monan change gore de oi, 99 jon olak hoi de oi ni. Somoy onek lagibo, hintu tobu chesta gorana. Ta bagi ikkunu MCSU ye tara hi hi gotton umule do hoyong, coaching center hoite counseling guribe. Aro ekkan olode, prai do fauji saguri hudi. Ama posabagune jan andaj gurinei. Te hoito bukko sigon, hatta noi hobor no pan, dumuro dumuriyo guri no paron doi, bap magune hudukko tenga horoj guri de dai etton doi. Ta sen noi para, ami hoi gocche di ai, ami success obong no obong hobor no pei, hoito nuo bojorot January homole tangori senei, jinis jinis at least BSF o hembo age, tara loi tie up gorana. Tara physical training dide, age mappak, height hoite bekkani, army thekke hi hi lage sini sei sai, tara do hobor pan do. Te aro physical training o dena. Mor mone hoi je bore ebong dokke pang, ageyo ekbar mui guri seyong, iyere, governor-ore honei. Hintu manuchchune sittuman interest no don. Fail oye. Tai hebot do MCSU iyegune tara jiddur pare manuchchune inspire guribe, seni bepare. Ground reality gan bujei dibe. Bana andaj gurinei, mone hoi illusion-ot no thenei. Din di ucche hi na hoi, sobon dagon babu, sok pela pela gurinei, jen bastob noi, gecche guri noi. Se sobonani bangi dibe tara. Ground reality, harsh reality gan bujo poribo amar, se onujayi step lo poribo. Ta bana dile ami upodes dinei, tara upodes dibe te tomare sot noi. Se backup tebo aro. Se program ani hengeri implement goribe. Bana lecture di gerlong, sottun noi. Te tarare technical guidance hengeri dibo, senoro saddo bidire je lage, seno tara goribe. Ami ekka ekka support dibonge ai, jinir lage. Hintu jemon Mizo hodaganotte, seno alochona gocchi ami. Bile interview gele Mizo bo no thele fail goron doi. Hoda hoi hi gotte, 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 tara honde, prothom do se age yo ekbar hoye, fail oye, jeredi last-e hona dur, ami sige nonge. Lagede okto MLA ganottun mui dibe mattor di dim. Sikko, ta sen government recognize obatte se tara budigen hobor peyo. MBSE, Mizoram Board of School Education-e nahi, sanye gurinei sigele bojore ekbar porikke loi. Ta sottun certificate pele, bile, oi sagori interview gele bo Mizo language no janile jori poronde, sen no thebo ar. Ta senor bebosta apatoto Homolanogorottun dhuri arombo guribo. Judi manjottun response pei de oi, Longpuighat, Boro Panjuri, sanye bor bor center sene arombo guri pare do. Ase MLA banili public-or mongolotte do. Hendo Rosige hebatte no der do. Henjan? BJP o hebatte no der. Public o habatte lagibette dette do. Government-e se provision an dageye de ayo. Ta sindi judi hi nang hoi, amar maximum hi nang hoi, gabucchegunor Mizoramot je sagori bepare ami a gori no pari. Mizo hoda no jane hine. Senor bana soitale no obo do, solution ekkan, somadan ekkan thoga poribo. Te se somadan ano ama doge ami prai suk peye yo. Ekkunu jonosadharonottun jara bhuktobogi, Mizo hoda no janon, hine sagori no padon, sigunottun interest no thele do amar hissu goribar nei. Interest thele ekkan upai je bar obo. Monani aro ekkore huo beba dokke no ona. Babor put hare hoi, bar mari ani bai de do babor putte. Nijo gorot do bana bekkune raja do. Ar sot hubot babor pudo ham olo. Sagori pele Delhi, Bombay jodi competition gurinei pai, sigun na babor putti. Ai, idu do hi? Council-o bidire song song Changmai interview dibe, je hono ekko ekjone do pass obo do. Ek pal gada hi nang hoi iri di jeyo. Gada ok ar guru ok, je hono ekko do mujungedi jei paibo do. Oh. Henjan? Guru degedi se na ekko do mujungedi jei paibo. Hon mujunge jatte sibe bile ektal janede, bek janede sen noi do. Iye, edu ya iye nokko de. Babor pudo ham obode Delhi-t hi nang hoi interview dinei janile, Aizawl-ot dinei janile, oi. Sibe jane, pogoribo de ai. Idu okte okte bele discourage gorongotte sen noi. He. Porikke dilo boi nangor class-ot, ajar soran mui pass royong. He? Sen enough noi do. Goda CADC pass thelani, Mizoramot pass thelani, song song bekkun no janiye, je hono ekjon do bole bole patte jebo. Ei sen dokke, haje, mane, bana gor mukko no odong aide. Baredi judi ektal sagori pedi oi, ei tengagun do hi ama ama bidire jai hedo sat. He? Baredi ani lege sun 12 tenga do. Council-o tengagun do je ama bidire do se no. Ikkunu do hoda hoda hoide jadere sagori no don de do ni ar council-ot. E ama bidire jadon. Ta onyo gune barottun ani palle. Hoyekkan gorib dejor main source of GDP olode develop country-t jene sagori goron bedi. E Bangladesh-chan do hi nang hoi foreign remittance-e bajede. He. Ta sigun abar hi nang hoi iye obak. Extra tenga jon ye ki deya? Ar jigune baredi gotton, sini hole onek lamba obo. Facility hub ecche. Scope, town-o scope pebakkoi, gom sikkar scope pebakkoi, mane smartness-an bej thebo de se pogunor. Sora tubo darane sigunor ai de. Sokkene ami bor bor sagoriyo aja guri pari de ai. Accha, tumi hos je president sir, ta babe judi army-t no jedo, se anye environment no pedo, all India level-ot dancing competition-ot mui lombe ni, Silchurut thenei. Aja guri pari? Na, lumulun dol. Se anye environment peye goi te. Te ama poguneyo judi baredi ami sagori gorana arambo no guri, iyot judi hadak hadik guri thei, honodin IAS-or hi nang hoi muiyo no debong, central government officer-or, iye, bor bor officer-or muiyo no debong. Just impossible. Ama pogun hi nang hoi gom ikko national player-o no obak, gom ikko national artist-o no obak. Se environment ani, se abagani amattun tuli, iya, dori lobar buddhi gora poribo de do. Bekkune judi ekkan mon doi thei, bana council-ot dola doli guri moribonge. No obo do. Jen no obo sen do hi nang hoi iye guri nahi. Jen osombob. No obo de sen. Ajei ei jinisseni monot ragenei, ekkena jagi udi hotte oi de. Jagi no udile do toma mon. Tobe je jagi udibo tar lab obo. Ini bar bar holo para. Ama monan hintu sittuman ek kode bile dega dega result pebonge. Mui tarare hoyong, jebong do jebong. Gom result sittuman aja no hoccho, haron bek aja golle, ommoto guri judi no pai, monani bangi jai do. Monani bangi sittuman ajal lomiye hocche do sin noi, bedo sompurno nirasa de sin noi. Hudukkani program golle je onek somoy success oi. Chakma Autonomous District Council-ot hudukkani program ami gocchi. Monani judi sindi thelani, jadi gurinei success oi. Ekkan program gocche de etto success oye. Homola Nogoro nachan Salmanat banebong gurinei Somrat Babu sutto ekkan program ami launch gocchi. Changmagune jehetu cheap entertainment-ot mon parar ji bej. Cheap entertainment. Din ret tige doli deba jai sande. Se dok gom pan. Oh. Tumi pittimit hodokkon nei do, ret tige program o, nowhere. Goda retto san. Par helle bengel ret, bengel 9ta, 8ta, 9ta song. Thoi noi. Sedok tamaja san. Mui do ja songsar dekkong, madeyong sanye, sanye dirgho program pittimit onatte noi. Sanye interest, senotte hittei se naj sigenagan, naj janodagan, audition ele janon, audition ele janon hittei monan don de senotte success oyede. Ho, ar sindi interest manuchunor. Aje, ami hotte se niye jodi tumi interest do de, jadi success obo. Ikkunu ek sola hoise Biju naj, Nojumo naj, honde sini bana homela no gora holle une do janon de ho. Oi na noi? Sokke programot honde Biju naj deok omuge. Bonge sen Biju naj noi. Sen do homela no gora naj. Sen do Chakma naj ole do parba holle une do janda. He? Humur dile holle une do janda. Ar sigun Chakma noi na idi. Bana homela no gora hoi jone janon de. It can never be a Chakma dance. Homolanogor dance hoi donge mui. He. Ta ami decide gocchi de Homolanogor nachan Chakma nach guribo. Success oye. Gecche guri success oye. Goda janon ikkunu. Iye mile saune bekkune janibe. Ha? Ikkunu do aro social media-t bana hoi na mobile-ottun sei sei hakke sigon. Baredi yo janon. Goda All India da hinang represent guri. He. Sen je dol do. Ikko jat ekkan najon de. Sen oi pare ni. He. Haje ikkunu sen oinei goda jokkone social media-r hina hoi iye loi, ecche foreign-ot onek Chakma agon doi. Ekbar New Zealand-ottun, SKS-ot bhat hajene bhante hina hoi dakke. New Zealand-ottun Bangladesh-ottun jeye ikko engineer lagot peyonge. Bejara hub sip pucche. Iyer khatire jei peyon, ar hoide, sap lok hoide, jene hi obo, beton do ektal. Hintu mo jigun, mo pogun aji jebak. Bana bana tara Chakma hodagano puri peladon doi, Chakma Biju ya hissu hobor no pan, Chakma nach gan hoide sen dokke cassette ekkena more collection guri don ar doye gurinei. Or at least sini degei degei ole ta pogunore Chakma hi sen hobor pan tara. Bujuman si pucche prai hano hano. Mane tar national feeling an je bujuman age mone goronge ai. Hintu je poribar panebatte ta New Zealand-ot engineer. At the same time dorai de ta jigun Chakma no tebakke sen. Chakma hoda no janibakke sen. Ikkunu do se bipottanottun hi nang hoi sacchon o. Ha? Pittimit hono dej nei parang Biju no palan para. Jidu Changma agon sidu Biju. Ha? Jokke bhai hinang hoi Changma hoda di sikkon, hinang hoi nach sikkon, lecture sundon. Oh. Eniyo judi tara record goron de, je sunibe. America-t agonde Changma uniyo sunibe. Mane jatto aji no jar. Sen ekkan subide oye. Nole aji gelakkon. Baredi jeyon de, egun aro brilliant nun de jei paron de. Ha? Seguno posawan jodi aji jedak, muskil olun do. Ebade dibe guri. Aje, se jinikkani monot ragenei, MCSU torobottun, tarayo BA MA pass guri jarai, somajor hamotte jado feeling age hinei, ei hamani gotton de. Voluntarily, hono jone baji no don. Gai gai tara monottun udinei gotton de. Te mor dappano sindi ekkena bekkinei, mui tarare iyot more ekkena soridot bore bari. Ene ene hi raji oyo. Ha? Mo dappano sindi bek. Karon jatto bajebatte ami ekkan program gocche di age, Zonal Cultural Meet, Sport Meet gotte diye debo. Ha. Ese feeling-ottun do gocche di. Ha. Ekkan state-ot age mui dekkonge, ei, CADC baredi Chakmagunor loi hono jogajog nei. Culture-or hissu nei. Ta tarar loi hengeri hai obo. O, endokke gurinei. Ta sen age hinang hoi senne lagatar 4-5 bojor saleye, o. Senne gurinei. Te aro CNCR maddhome Chakma nationalism hi sen, hittey lage, Chakma jat hojpanagan hittey lage, siniyo moi jebe more or less success oye. Bore icche di ai. Ta muiyo bicches jang, ei program anot hiju je success obo. Judi bek gurinei ui backup ani judi ami sustainable hudukkani je program baneye, seni continue golle je interest obo. Amar ikkunu je ekkan hena hoi prai iye oi jeyegoi. Pitten bersaganot bacchegoi. Se oboladi jebar nei ar. De jade, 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 hena hoi, bacchegoi di, nei dia jaga. Te sottun mukti obatte hissu ekkan gora poribo. Ijebe ei program ani gori jetti. Te ami asa gori MCSU-r ei process lagar bekkani mile 100% panit poribo de. Mui aja no gorong, hiju dije phol dibo. Tomattun o, toma monani baneyo, sendok gurinei tomar nijor baledotte, jattor baledotte, bekkunor baledotte iyeni gora guri. Hodagan honei, mo hodagan dum guri biyai bekkunore juju.